Tig los tom no. Ces koj zoo siab ntau, zoo siab ntau. Los no. Nej cov hluas, nej cov hluas, nej cov hluas. Ces kuj thov hais pab lo lus yog, kuj zoo siab ntau na, zoo siab ntau. Tuaj txog teb chaws no yog zaum thib ob yog, zaum thib ob yog, qhov tej peb zaum, peb zaum. Tsis hais koj txog no, yog tuaj teb chaws Amelikas zaum thib tsib os. Koj txog tom vij ne, kuj tsaug ntau na, kuv li hais, kuv kuj thov ua tsaug ntau ntau rau nej txhua txhua leej tuaj tsawg lwm los nej cov kwv tij neej tsa, cov phooj cov ywg sawv daws, nej kuj npaj tos txais kuv txhua txhua zaus na. Ces kuj zoo siab ntau, zoo siab ntau tshaj plaws rau hmo no. Hais rau nej cov phooj cov ywg thiab cov kwv cov tij, cov neej cov tsa sawv daws tias ok, hmo no tias peb muaj rooj noj, hmo no los yog tias muaj hlob Neej Zoo thiab niam hlob ob tug, ob tug npaj tos txais wb tuaj kev deb tuaj. Ces kuj thov ua tsaug ntau rau nej na, kuv neb los tim wb los wb twb npaj tsis tau li nej npaj, kuv peb teb chaws txom nyem ces peb yuav ua npaum li nej ua ces thiaj ua tsis laib li ntawd na. Kuv kuj thov txim neb, thov txim neb ntau ntau tias tuaj txog neb ces ua txhua yam rau wb na. Dhau li ntawd los kuj li no thiab yom, kuv hais kuj ua tsaug ntau rau neb thiab. Hnub no yeej paub tias peb cov no txaus ntau, nej cov kwv los cov sawv daws peb tuaj noj xwb. Ces kuj ua tsaug ntau no, hlob Neej Zoo thiab yawm yij, ob tug no yog ob tug, ob tug tuaj npaj. Thaum 1 moos, thaum 1 moos yog tab tom tias npaj tso tias, tiav tas kuv tsis tuaj, kuv tsis tuaj tias xav paub cas mus, peb tsis pom qab, yog tuaj ces hauj lwm tsis tiav thiab no ces peb thiaj ua siab kam tsis thau li. Ces qhov no ua tsaug ntau rau neb os. Qhov ib ces yeej tias neb siv nyiaj siv txiaj lawm, qhov ob los ua li yawm yij thiab neb tuaj txog los kuv yeej pom neb khwv tshaj plaws na. Me es tus loj tshaj zoo li tim peb ces yog ib tug me nyuam nyuj os. Ces pom neb ob leeg xwb, qhov no yog ua li hais ncaj qha nej cov hluas sawv daws tias muaj ob tug peb thiaj tau noj hmo no, ces qhov no peb sawv daws ua tsaug rau ob tug. Dhau li ntawd ces kuj ua tsaug rau nej cov niam tsev na, thiab ua li koj ua niam hlob yog hnub no muaj hlob Neej Zoo xwb los tej zaum peb tsis tau noj. Muaj qhov twg los ua li yuav tsum muaj tus niam tsev siab loj thiab wb thiaj muaj hnub noj thiab na. Yog hais tias muaj yawg xwb es niam tsev tsis siab loj ces tej zaum peb tsis muaj noj hmo no thiab. Ces qhov no yeej hais ncaj qha rau peb cov kwv tij phooj ywg sawv daws tias peb mus txog twg niam tsev siab loj ces peb thiaj muaj noj rau hmo ntawd thiab hnub ntawd. Ces qhov no kuj thov ua tsaug ntau rau neb. Ua li hais dhau ntawd yog dhau ntawd ces kuj thov ua tsaug rau nej cov phooj ywg sawv daws na, tag nrho rau lub roob Meadow thiab nej cov nyob, nej nyob lub roob Meadow tas no. Tab sis mas lawv muab tom peb hu ua Teaneck, tiam sis mas peb tias Teaneck tsis muaj coob, peb yog Meadow xwb. Ua tsaug ntau na. Ua tsaug ntau ntau tias wb tuaj tsawg lwm los, wb tuaj tsawg lwm los ua li hais na, peb muaj noj muaj haus, peb muaj kev luag ntxhi tas li. Ua li hais wb muaj kev luag ntxhi los ua li hais wb rov qab mus vaj mus tsev los nej yeej luag ntxhi na. Ua li hais nej khwv, ua li hais khwv ib los kom tau ob, khwv nyiaj li cas los thov tau raws li nej siab xav na. Xav tau nyiaj xeem los tau li ntawd, xav tau nyiaj lab los tau li ntawd, tau ntsib plaub ntsib tug. Qhov no yog ib qho zoo tshaj plaws tias wb tuaj tsawg lwm los nej tau txais, qhov no yog ib qho wb ob niam txiv wb nco ntsoov rau wb lub neej na. Ua li nej cov nyob rau teb chaws no los nej txhob txhawj, ua li kuv mus rau lab twg los kuv hais no na, ib tug me nyuam yaus xwb, kuv tuaj thawj zaug pas mas ntshe 8 xyoo los 10 xyoo dhau los, ib tug me nyuam yaus tiag tuaj txog lawv muab pov tseg. Khab leej ne tsis ib kuv ces lawv muab pov tseg ces kuv cog lus tias kuv tuaj ib leeg, ib leeg tuaj teb chaws Amelikas no, kuv xav maj tos txais nej tau. Thaum thawj kuv cog lus xav tias kuv ua tsis laib, hnub no lawm ua li hais yus ua zoo ces yeej tau zoo na. Txij ntawd los los ua li hais, nej los los ua li hais, kuv yeej ua li nej ua los tej zaum kuv ua tsis tau na. Uas yog kuv yeej ua tau raws li kuv siab xav tias ok, ib tug tsiaj plaub txhais ces kuv ua tau na. Thiab hnub no ua zoo, yus lub neej ua lawv hais yus ua zoo es lub neej txom nyem tej kuv tsis ua na. Yus ua zoo lub neej peb vam meej mus lawm, lub neej mus tom ntej ces ua tsis txhaum na. Ces hais rau nej cov nyob tim no, hnub no peb ua zoo, txhob ntshai na, txhob ntshai thiab txhob txhawj, yus ua zoo tau zoo. Hnub no ua li hais, kuv nyob Thaib teb ces me rau nej, kuv nkag tau txhua txhua leej teeb tes, cov neeg txom nyem mus txog cov neeg nplua nuj tshaj plaws. Yog ib tug me nyuam yaus ho nyob rau lub zos Av Liab ces muab hais nco qab yus tus txom nyem yom, ces yus xav tias ok ua li cas kom yus lub neej xws lus. Peb los txog peb lub qhov rooj, peb lub qhov rooj nruab xwb os. Kom yus kaw twb tsis yog tias cia li kaw tau, yuav tsum nqa es txhob khuam av thiaj li kaw tau rau hlua pav. Qhov no yog ib qho plas cam cais lawv tias nyob lawm kuv rawv kuv lub siab na, kuv yuav ua li cas kom kuv cov me tub me nyuam, kuv yuav ua li cas kom kuv cov me tub me nyuam nws txhob txom nyem li kuv. Hnub no tsis yog tias kuv tsis ua, kuv yus pib los cov tub cov ntxhais nyob Australia nyob Amelikas los kuv pab yam ua txhua yam rau lawv, lawv lub neej mus tau tom ntej los lawv mus na, mus tsis tau los rov qab los kuv yeej muaj txhua yam los txais lawv. Ces qhov no yog ib qho kuv npaj rau kuv lub neej thiab npaj rau cov me tub me nyuam, yus laus yus npaj txhua yam rau me tub me nyuam. Ces qhov no kuj fam rau nej hais tias hnub no Lis Koob tuaj nrog nej nyob no txhob txhawj tias tsam nej los peb tiam tsis tau nej, kuv tiam tsis tau, Lis Koob tiam tsis tau. Kuv cog lus rau nej tias txiaj ntsig rau ntawm no, txiaj ntsig peb nqa mus rau Thaib teb. Yeej tsis muab cov tseg rau teb chaws Amelikas li na. Txhua yam tuaj rau no nej ua li cas rau kuv los mus txog Thaib teb, yam no kuv tsuas ua kom tsis npaum nej ob npaug los kuv ua tau ib npaug na. Ces qhov no kuj cog lus rau nej tias zoo siab ntau na, kuv tuaj tsawg lwm los nej npaj dej npaj cawv, tua tsiaj, tua qaib tua noog txhua yam tau txais kuv. Ces qhov no kuj ua tsaug ntau, ces kuj qhov no kuj ua tsaug ntau hlob nej zoo tias muaj koj peb thiaj li rov qab los ntsib cov phooj cov ywg, ntsib cov kwv tij neej tsa sawv daws. Ces kuj qhov no muab kev zoo siab yom thiab kev ua tsaug koj. Ces peb muab li no na. Tej sab tod ces yog tsam no qau, lub koj me os. Txhua. Ib leeg khob mas, tej no tod ces lawv tias, tod tias kuv tej sab laug sab xis os. Hnub no kuv tuaj kuv Thaib teb tuaj, nej nyob nej teb chaws Amelikas tuaj peb sib ntsib os. Ces hais li no na, ua cas kuv muab piv rau ob sab uas rau tias sab no tuaj Thaib teb tuaj, sab no Amelikas tuaj, muaj yeej tias txhua yam yeej muaj hmoo thiab peb thiaj tau sib ntsib. Ces ua li sib ntsib qhov twg ces peb muab xaus rau qhov ntawd na. Ces qhov no yog ib qho Kwv Phwj Yam Npaj, kuv xav tias cia ib lub koj muab tsis peb haus, ib lub koj nqa mus Thaib teb peb mus. Kev zoo siab peb ces muab li ntawd mas tsis yog lawm. Lawv kuv mus haus ib leeg haus tsis qab os. Yog nej hais li ko haus qab dhau ces kuv yuav tus chiv ob lub kiag os. Es kuv yog tus chiv mus saib qhuav. Tos tias kuv muab haus rau sab laug sab xis los li ntawd na. Kuv nyob Thaib teb, tos tias nej nyob Amelikas teb, hnub no peb yog muaj hmoo thiab peb tau sib ntsib. Ces muaj, lawv tias puag thaum lub neej rov qab los Lawv tias yav a dim dhau los na, peb tau ua ib yam dab tsi cia lawm, peb muaj kev sib hlub cia lawm peb thiaj tau sib hlub rau hnub no. Ces qhov no ces kuv yog tus chiv na, tej rau sab laug sab xis, txij hnub no sib ntsib qhov twg peb yog kwv yog tij na. Nej los rau tid ua li tsis muaj twg los tseem tshuav Nyiaj Vam, Nyiaj Vam nyob rau roob tawm ntuj. Kuv li hais tuaj rau tim nej, nej hlub kuv li cas kuv tseem hlub nej ntawd. Yog tias kuv muaj tshaj qhov ntawd ces kuv hlub tshaj qhov ntawd na. Yog tias tsis muaj los kuv hlub thaum thiaj nej hlub kuv na. Ces ua li ntawd kuv chiv rau ntawd kuv hau rau ob sab na, hau rau ob sab na. Zoo siab ntau, zoo siab ntau no tias nej cov phooj ywg, cov kwv cov tij sawv daws tuaj koom hlob nej zoo wb hmo no na, ces kuj ua tsaug ntau. Hnub no yeej yog ib hnub zoo peb thiaj tau, ces qhov tseeb na. Lub mus sab xis lub mus sab laug los. Peb los sib ntsib peb sib hlub os. Yog tias peb haus peb nyias mus nyias ces peb tsis haus na.